Nos ta hopi contento cu e proyecto aki, ta un proyecto cu nos ta desaroyando hunto cu WEB. E ta un proyecto cu mester bay sigui engrandece e cantidad di capacidad di energia solar cu nos tin na Aruba y e cantidad di capacidad tambe di energia alternativa. Riba dia di sostenibilidad ta un bunita dia pa bini mira e proyecto caminda cu nos a cuminsa cu un soño cu nos tabata tin pa expande e capacidad di energia solar hunto cu web den un caminda cu ta bay duna un sintimento hopi grandi di e generacion nobo y un afeccion tambe di e generacion nobo pa henter e pensamento di sostenibilidad y esey ta na nos scolnan. E proyecto aki ta bay tin 150 kilowatt di locual ta trata e capacidad cu por cubri practicamente tur locual e scol mes mester na energia y esey ta algo cu pa nos ta duna oportunidad pa bay otro scolnan y scolnan cu no tin airco ainda posiblemente por haya airco tambe pa motibo di e proyecto di panel solar riba tur scol. Nos ta hopi contento cu e proyecto aki, nos ta gradici tambe nos Minister di Energia, señor Mike de Meza, pa duna tur esfuerso pa esaki por tuma luga. Minister di Enseñansa Hooyboer, cu naturalmente mester duna su aprobacion tambe pa nos por haci e proyecto aki. Y asina hunto, un gabinete completo, hunto cu web, hunto cu Elmar, ta logra un paso mas den direccion di haci Aruba 100% sostenibel pa 2020. E proyecto aki ta uno sumamente bunita. Awe, por cierto, mi ta kina hunto cu Prome Minister Mike Eman, cu ta e persona cu ta trek henter agenda di energia alternativa, sostenibilidad, y esaki tin hopi di haber cu energia cu nos ta genera. Y awe, por cierto, nos ta bin na e scol di Kudawecha, na Noord, y mira ehecucion di e panelnan solar cu ta bin riba e dak di scol, cu ta ongeveer un 175 kilowatt, cu ta wordo poni, cu ta hopi, anto cu bo por bisa ta mas cu locual e scol mes ta usa. E siguiente scol cu ta riba lista ta Filomena College na San Nicolas, dus bo tin Noord cu San Nicolas ta bay topa otro na modo di papia pa cu e proyecto aki, y despues tin mas o menos casi un 10 otro scol tambe cu ta bay mira e implementacion di e programa aki, cu ta bay haya e daknan ta bay wordo fura, laga mi yama esaki di pafó cu panelnan solar. Esaki ta un bes mas e step den e direccion di 2020 pa ta sostenibel completo na Aruba. E ta un proyecto sumamente bunita, paso aki bo ta papia na scol, dus e ta bira parti di educacion tambe di nos hobennan, cu mañana cu Dios ke tin cu tuma over. Bo ta mira cu e tipo di tecnologia aki ta hopi keri, hopi keri cerca e hobennan. E hobennan gusta tecnologianan nobo, ta uno, pero di bianan ta wordo educa tambe di e necesidad p'e direccion aki pa Aruba, pero pa mundo tambe den futuro.